berson flin o gwbl. Fi'n eitha laxy-daisy a fi'n eitha... Just yn eitha relax tra fwy'r amser. Fi'n credu y pobl sy'n gallu hala fi mwyaf blin y mwyaf neb yn y byd yw teulu. Sa'n credu bod fi'n chwalu dim byd o'r blaen a gweud y gwir. Falle o'n i wedi'n pan o'n i'n coleg, ond sa'n credu ni. Cinderella yw hon, a mae hi'n cynrychioli gadael parties yn gynnar. Nid bod fi yn Cinderella, ond fi ffili goddau gadael parties yn gynnar a fi'n goddau o rhywbeth o'r enw FOMO, sef Fear of Missing Out. A yn wedi pan mae cymryd o bobl hwylus yn dyrllu, a fi'n joio siarad, fi'n joio dawnsio, fi'n joio bod yn hwyl party. A mae gorfod gadael yn gynnar, ac efo gadael y bobl yna, fi'n gwybod sy'n cael loads o hwyl hebddo fi yn really anodd. So mae hwn yn cynrychioli diffyg parch, ac wrth gwrs diffyg parch gan lot o wahanol grwpiau o bobl, ond wrth gwrs y brif grŵp I fi yw'r toried. Yngwydd yr election drysa, a wrth gwrs yr anti-austerity, beth y popeth sy'n ei ddigwydd nawr, a torri arian y sector gyhoeddus, a mae hwnna'n rhywbeth sy'n really peri lot o los calon I fi. A mae hwnna'n gymryd o diffyg parch tuag at cydddyn yn y wlad yma, allai ddim coelio bod nhw'n actually neud e. Ac wrth gwrs, mae hwnna'n mynd lawr hefyd diffyg parch lawr I bobl sydd ddim yn gallu bod yn neis I gilydd, sydd wedi bod yn polite I gilydd. Felly, iddyn nhw I gyd, fi'n mynd I fod yn amharchus iddyn nhw. Ces, luggage. Sa I riodi colli ces yn y miwr deithio, a ar 2 daith hollol gwahanol, un i'r Eidal a un I Marrakesh. O fewn wthnos a hanner i'r gilydd, nath yn luggage I gael ei colli. O'n i'n hedfan o Bari International Airport, a ni'n gwybod sydd le I gael yn yr Eidal. A wrth gwrs, oedd delay ar y flight, a wedyn nhw bod yn sefyll amdano fi, gofis I rhedeg yn gros airport Rhufain I gael y connecting flight, a mae fi'n gweld yr awyren yn mynd ymlaen I. A wedyn, oh, but everything will be okay, and we'll put you up for the night, and we'll give you a flight tomorrow, your luggage is safe. A nethon nhw just gweud celwydd. So greides I Heathrow o dydd ar ôl ni, a heb ddillad na dim byd ar ynghefen am 2 ddiwrnod, so lwcus oedd fi ffrindiau yn Llundain, oedd wedi gofalu amdano fi. Mae off da. Mae hwnnw'n mynd I fod rili ddiddorol mewn ffroc. Fi'n teimlo fel y Super Furries. Y gad. Rhaid Cinderella. So eisiau mynd geto parties yn gynnar byth to. Coio. Pahal mai dicter o Mafanwy, corio! Lleif dy ges I ar goch. Pan I fe byth gael ei chwalu. Ond pa fi to te.
Dipyn i nes i fwynhau chwarae'n fwyaf. Fi'n credu taw diffyg parch y fus lan i David Cameron. Nes i wir fwynhau smasho hwnna. Mae chwalu yn gret i gael gwared o'r ystradigaethau, achos mae'n rhywbeth mor gorfforol. Fi'n chwysu, fi'n grac, ond fi'n really hapus.